Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan batamuan pulang kita di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, nang kaya rajin jua nih, Habar Banua ini program babahasa daerah bentuk partisipasi TVRI Kalimantan Selatan dalam membudayakan bahasa Banjar, kula ai, nang di mana Habar Banua ni menyampaiakan habar nang terjadi semingguan ini di banua kita Kalimantan Selatan. Habis ngitu jua kada babaya habar nang kita sampaiakan, tapi kena kita meundang narasumber kita bakisahan soal apa garang, Ranti? Ya, bujur banar. Nah, kula-kula, hari ini kita bakisahan soal pergerakan binian Banjar. Nang mana kita kan hanyar haja nih merayaakan Hari Kartini lah beberapa hari sebelumnya. Nah, ini nih momen yang pas banar gasan kita membahas soal pergerakan binian Banjar, ya kalo. Bujur banar, Ranti ai lah, kula-kula berataan. Kaya tentang pahlawan nasional khususnya babinian, kita nih urang banyak tuh tahu tuh Raden Ajeng Kartini lah, Ranti lah. Habis tuh Cut Nyak Dien ya lah. Pahlawan-pahlawan nasional. Bujur banar. Amunnya yang di banua kita nih yang ulun kenal itu ada Ratu Jaleha. Nah, habis itu apa lagi, Ran? Mungkin ini Aluh Idut, karena ulun dari Kandangan tahunya Aluh Idut. Nah, sementara ini kami tahunya ngitu-ngitu aja berdua. Lalu tanda tanyanya kena lah, apakah hanya itu aja nih tokoh pergerakan binian di wadah kita nih, atau ada lagi ngaran-ngaran atau tokoh-tokoh yang bermunculan lainnya? Jadi kula lah, tetap tonton tarus, jangan ke mana-mana. Buhan pian penasaran kena kita bahas lawan narasumber. Tetap tonton Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, mungkin kula-kula berataan nih sudah panasaran habar apa garang nang terjadi samingguan ngini di banua kita di Kalimantan Selatan. Jadi langsung haja nah, Lydia ai, mungkin ke habar nang panambaian ada apa garang? Nah, jadi habar nang panambaian ini soal nang pakaiannya ibu-ibu di dapur, gas LPG, Ranti ai. Jadi habarnya nih dari gas LPG yang non subsidi. Nah, habarnya per 18 April tadi dihabarakan naik sampai 20 parsin dari harga normal. Naik pulang. Nah, habarnya lah sini kenaikan ini nih jadi rekor yang paling tinggi dalam kenaikan harga gas non subsidi itu tadi. Jadi kula-kula lah, kenaikan harga ngini jua sakalinya badampak jua nah, Lydia dan kula-kula ai, ka daya batutukar masyarakat kita nih. Jadi nang kaya apa habarnya, kita itihi basamaan gasan buhan pian sabarataan. Bardasarakan data nang hanyar matan PT Pertamina Patra Niaga, harga gas LPG kada basubsidi di wilayah Kalimantan Selatan maalami panyasuaian. Kada tanggung-tanggung, panyasuaian manurut sajumlah agen gas LPG nang mancapai 20 parsin matan haraga normal. Di tingkat agen atawa pangkalan, brek gas 5,5 kilo sabalumnya dijual di haraga Rp97.000, naik manjadi Rp114.000 atawa ka Rp17.000. Brek gas 12 kilo nang haraganya 202.000 maalami panyasuaian haraga naik 36.000 manjadi Rp238.000. Nang ampun agen pangkalan gas LPG di Jalan Veteran Banjarmasin, Adi Chandra, naiknya haraga gas kada basubsidi badampak ka manurunnya daya masyarakat nang batatukar. Kanaikan ngini manjadi rekor sejarah kanaikan haraga paling tinggi gas LPG. Agen gas LPG maminta pamarintah kawa labih manguatakan pangawasan kalawan panyaluran pas sasaran. Disparitas haraga nang cukup jauh matan gas subsidi wan kada basubsidi, sarta masih nyamannya mandapatakan gas subsidi ulih kalangan nang lain panarima, bapotensi ganal mambuka paluang gasan paralihan panggunaan gas basubsidi. Nah, jadi kula ai, nang kaya tadi habarnya sakali lah, mahal lah sampai nang 20 persen. Harapannya semoga lakas stabil lagi, lakas normal lagi harganya, nyaman nang ibu-ibu pemakai gas non subsidi nih kada minik. Nah, ya lo, Ran. Naik sampai 17.000 jar. Nah, makanya tadi. Jauh banar sakalinya. Nah, habis itu kita baalih pulang nih ke habar nang selanjutnya, apa garang jar habarnya? Nah, kula-kula, habar nang selanjutnya ini ada dari operasional Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi di Landasan Ulin Barat, tepatnya di di Banjarbaru sana. Nah, sakalinya habarnya ini diampihi ujar oleh Badan Gizi Nasional gara-gara parmasalahan ipal. Nah, iyalah sakalinya lah kula-kula lah, MBG atau SPPG ini memang program yang hitungannya pemerintah nih kada sembarangan. Udah ada pengawasan kuat yang ketat. Han, iya. Kula tasulait kami nih bepandir nih handak mahabarakan tu pang gasan bubuhan pian, semoga tetap dipahami kula lah apa yang disampaikan. Nah, habis tu jua ini habarnya lah dari Dinas Lingkungan Hidup Banjarbaru nih menagasakan bahwasannya ini masih mahadang hasil uji lab limbahnya. Nah, intinya tuh tadi supaya gasan kebermanfaatan bersama, supaya sama-sama terjaga nih seberataan. Iya, bujur. Jadi nang kaya apa habarnya kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Operasional Satuan Palayanan Pamanuhan Gizi Landasan Ulin Barat 1 diampihi samantara ulih Badan Gizi Nasional atawa BGN. Kabijakan ngini langsung badampak ka 3.175 panarima manpaat prugram makan bargizi garatis, MBG, nang kada lagi mandapatakan layanan. Hal ngini dilakuakan manyusul dua parsoalan utama, yakni dugaan balum tarpanuhinya standar instalasi pangolahan banyu limbah atawa ipal, sarta katidakdisiplinan kapala SPPG dalam manjalanakan tugas. Sekretaris Yayasan Nurul Hidayah Dapur SPPG Landasan Ulin Barat 1, Edi Sutuyo Utomo managaskan, dapur nang dikalola pihaknya sudah dibangun sasuai standar. Tarkait ipal, pihaknya sudah manjalani pamariksaan matan Dinas Lingkungan Hidup. Kapala Bidang Panagakan Hukum wan Pangandalian Lingkungan Dinas Lingkungan Hidup Banjarbaru, Ahmad Ari Wijaya Abdur mangatakan, sacara tiknis sudah baik wan layak baoperasi, maski sabalumnya ada sadikit catatan tarkait ipal tagal sudah kada lagi. Sahingga masalah ngini tinggal manunggu kurdinasi antara Korwil SPPG wan BGN. Di samping itu, Dinas Lingkungan Hidup Banjarbaru batindak labih tagas matan panghantian samantara atawa parmanen kalawan pangusaha atawa pasilitas publik nang kada maumpati aturan lingkungan. Langkah ngini diambil supaya mamastiakan pangawasan lingkungan di Banjarbaru barjalan sasuai harapan. Nah, tadi sudah kita itihi basamaan kula-kula lah, sakalinya panghantian ngini jar samantara haja, mungkin gara-gara parmasalahan ipal atau mun buhan pian kada tahu, ipal itu instalasi pangolahan banyu limbah. Bujur banar. Nah, harapannya semoga lakas tuntung lah hitungannya permasalahannya, kawa berjalan kayak normal lagi dengan catatan harus lebih disiplin lagi, harus lebih barasih lagi supaya gasan kenyamanan berataan. Bujur banar. Nah, habis itu kita beralih pulang nih ke kota Banjarbaru nih. Di Banjarbaru di sini habarnya lah dari gubernur kita Kalimantan Selatan ini mengapresiasi kota Banjarbaru sebagai daerah nang paningginya nih dalam bidang indeks pembangunan manusia atau IPM di Kalimantan Selatan. Nah, habarnya ngini nih lah menjadi prestasi nih lah yang membanggakan di kota Banjarbaru nang usianya ke-27. Bujur lah, banar. Alhamdulillah banar. Nah, jadi kaya apa habarnya kula lah? Kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Kota Banjarbaru dangan kiauan Kota Pandidikan berhasil meraih penghargaan nang membanggakan sabagai dairah dangan Indeks Pambangunan Manusia atawa IPM tartinggi sa-Kalimantan Selatan. Capaian ngini disampaikan Gubernur Kalimantan Selatan Muhyiddin dalam sambutannya pada puncak hari jadi ka-27 tahun Kota Banjarbaru tahun 2026. Di hadapan Mantri Lingkungan Hidup Hanif Faisal Nurofiq wan Mantri UMKM Maman Abdurrahman, Muhyiddin managasakan kabarhasilan Kota Banjarbaru ngini kawa diumpati. Marga indikator panting IPM saparti pandidikan wan kasihatan di Banjarbaru sasain babaik. Sampai ka April 2026, Indeks Pambangunan Manusia atawa IPM Kota Banjarbaru tarcatat mancapai angka 82,20. Angka ngini marupakan nang tartinggi di Kalimantan Selatan, manampatakan Banjarbaru dalam kategori pambangunan manusia nang paling tinggi, yakni labih atawa sama dangan 80. Nah, kula-kula berataan, tadi sudah kita itihi lah habarnya, dan alhamdulillah sakalinya Kota Banjarbaru ngini lah, Lydia lah, maraih IPM terbaik jar sakalinya. Berarti pandidikan, kasihatan di Banjarbaru ni artinya sasain babaik jua lah, Lydia lah. Bujur banar, hitungannya sama jua nih predikat Kota Banjarbaru jadi ibu kota Kalimantan Selatan nang hanyar aja sakalinya langsung dibarengi lawan prestasinya. Semoga harapannya kota atau kabupaten lain jua nih kada mau kalah jua nih. Jadi umpat mengejar gasan memperbaiki pendidikan lawan kesehatan jua, semoga semakin tinggi sama jua kaya Kota Banjarbaru. Jadi kula-kula berataan, habis ini masih ada habar nang handak kita sampaiakan lah. Intinya nih tentang bebarasih gudang nih, warga nih mananamuakan lah mortir jar kula ai. Tapi kena dulu kita tahani, soalnya ada yang handak lalu dulu, Ranti ai. Jadi tetap tonton tarus kula lah Habar Banua, jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, tadi sudah dihabarakan nih beberapa habar nang terjadi di Kalimantan Selatan. Nah, imbah ini masih ada habar nang handak kami sampaiakan nih, ya kalo, Lydia lah. Bujur banar. Tadi kita sudah menyampaiakan habarnya ini soal nang urang nih babarasih gudang sakalinya manamui mortir, uma. Jadi nang kaya apa habarnya lah? Jadi ini habarnya nih warga di kawasan Antasan Kecil Barat sakalinya menemuakan nih, khususnya di Banjarmasin ini, inya bakajut. Soalnya inya tatamu lawan banda nang diduga bahan berbahaya semacam mortir. Mortir tuh munnya kada salah tuh kaya bom atau peledak kaya itulah berarti lah, Ranti lah. Nah, habis tuh ini nih menemuinya sakalinya di rumah salah satu warga, Ranti ai jar. Dan sakalinya di rumahnya nih, sidin nih tatamu jar gara-gara lagi babarasih gudang nang ada di lantai 2 rumah sidin nih. Jadi nang kaya apa habarnya kula lah, kita saksikan gasan buhan pian sabarataan. Sabuah mortir ditamuakan taimpan di atas plafon di rumah warga di kawasan Gang Ibu, Antasan Kecil Barat, Banjarmasin. Mortir ngini panambayan ditamuakan ulih panghuni rumah Farhan, wayah dirinya mambarsihi gudang di lantai 2 nang jarang dijanguki. Lalu, curiga dangan adanya lalawangan halus di bagian plafon. Pas dibuka, inya manamuakan banda wasi babantuk mortir tarsabut. Manurut Katua RT satampat, rumah nang ditinggali Farhan wayah ini sudah babarapa kali baganti nang mandiami. Maraspons laporan tarsabut, tim Jibom Gegana Polda Kalimantan Selatan langsung malakukan sterilisasi. Hasilnya, kada ditamukan banda barbahaya lain. PLH Kapolresta Banjarmasin Kombes Pol Timbul Rein Krisman Siregar mamastiakan, banda ngini marupakan mortir 81 tampaian. Terkait tingkat keaktifannya masih dipariksa. Polisi masih mandalami asal-usul mortir tarsabut. Warga dihimbau tatap waspada, hancap malapor kalawan pihak barwajib lamun manamuakan banda-banda nang mancurigakan. Nah, kula ai, sakalinya urang nih membarasihi lawan rumahnya tuh tiba-tiba sakalinya manamui banda itu. Lawan sakalinya karena rumahnya nih sudah bakali-kali baganti urang. Rumah sewaan jua kayaknya lah. Banar. Dan sakalinya syukur dari aparat lah hitungannya sigap nih. Hitungannya maamanakan. Jadi kada kenapa-kenapa. Jadi kita baalih pulang nih ke habar nang selanjutnya. Jadi kaya apa garang habarnya tuh, jar? Nah, kula-kula, habar nang selanjutnya nih soal parjuangan Raden Ajeng Kartini nang tatap ada wan sasain hidup di tangah parubahan zaman nang ada ngini lah. Bujur banar. Jadi habarnya di sinilah semangat emansipasinya nih nang bahari sidin perjuangakan, khususnya gasan pendidikan, gasan kaum bebinian nih lah. Kita nih hitungannya wayah ini sasain nyata dengan aktifnya bebinian di berbagai bidang. Nah, kaya kita nih jua sebagai salah satu wujud nyata lah, kita pun bisa jua nih tampil, kita mahabarakan habar-habar gasan buhan pian. Soalnya wahini pun binian ada yang bisa jadi dokter, ada yang jadi menteri, dan macam-macam. Itulah salah satu bentuk emansipasi wanita. Jadi nang kaya apa habarnya kula lah, kita itihi basamaan gasan buhan pian sabarataan. Babinian modern kada hanya hadir sebagai pandamping, tagal sudah menjadi penggerak di bidang pendidikan, ekonomi, sampai ka politik. Kehadirannya membari kontribusi nyata dalam pembangunan wan kemajuan bangsa. Dalam kehidupan sehari-hari, banyak binian manjalanakan gawian nang tapaimbai. Sabagai binian nang bakarir, sekaligus menjadi mama di lingkungan keluarga. Kondisi ngini mancaraminakan pargisiran nilai sosial nang sasain mangakui peran binian, baik di ruang publik atawa domestik. Di jaman digital ngini, akses kalawan informasi wan teknologi sasain manguatakan peran babinian. Bamacam platform dimanfaatakan gasan manyuarakan isu-isu sosial, tamasuk kasataraan gender, kakarasan kalawan binian, wan keadilan sosial. Meski demikian, tantangan masih dihadapi. Diskriminasi stereotip gender serta kasanjangan upah rahat menjadi perhatian bersama nang mamarluakan pananganan serius. Sumangat parjuangan Kartini dinilai tatap pas dihidupakan dalam kahidupan modern. Binian diharapakan tatap berperan aktif, kada hanya dalam manuntut hak, tagal jua mambari kontribusi nyata gasan pambangunan bangsa. Peran binian menjadi salah satu kunci dalam mawujudakan masyarakat nang labih adil, satara, wan bakamajuan. Peran binian dalam kesetaraan gender tatap manuntut pamahaman wan kudratnya sabagai bagian kaseimbangan sosial wan nilai-nilai kahidupan. Parjuangan Kartini supaya bangkit wan satara sasungguhnya saparti nang dialami binian di zaman Kartini bahari. Nah, itu tadi pas banar nih Lydia lah lawan tema nang pacangan kita pandirakan hari ini, di mana sakalinya Kartini di zaman wahini nih sudah balain perjuangannya lawan Kartini-Kartini bahari. Nah, bujur banar, kita sudah merambah ke mana-mana tuh pang tadi nang kaya di awal kita sudah bisa duduk di sini mahabarakan gasan buhan pian, pendidikan, perekonomian, bahkan tadi di produk fashion jua. Nah, itu pang bentuk perwujudannya. Nah, habis itu kita beralih pulang nih ke habar nang selanjutnya yang menjadi salah satu habar nang terakhir kita sampaiakan di Habar Banua episode kali ini. Kula-kula munnya pina tatinggal habar lah, kena bisa langsung pian tuntun itihi di YouTube live streaming TVRI Kalimantan Selatan. Jadi biar kada takaji habar. Nah, habis itu kita handak bepandiran soal Banjarmasin nang dimana terkenal banar lawan kota seribu sungai, nang dimana sungai ini pasti ada iwaknya. Bujur. Di wadah kita Kalimantan Selatan ini terkenal ada beberapa iwak lokal, apa garang tuh contohnya, Ranti tahu lah? Contohnya mungkin iwak haruan lah, iwak napa lagi yo lah? Apa lagi? Selain iwak haruan lah. Iwak patin. Iwak patin. Habis itu ada lagi yang terkenal lawan masakan bubar, tahu apa? Aduh, iwak apa itu lah, Lydia lah? Iwak papuyu. Bujur banar, kula ai. Jadi ini habar kita mahabarakan dari habar iwak papuyu yang dimana produksinya nih di Kabupaten Banjar nih sasain menunjukakan peningkatan dalam beberapa tahun terakhir. Nang kaya kita tahu jua, beberapa tahun terakhir ini sampat jua nih dapat keluhan bahwasannya permintaan iwak papuyu nih tinggi, tapi para pembudidaya nih bingungnya kayapa membudidayaakannya. Sekalinya wahini dengan teknologi informasi yang banyak lawan perkembangan ilmu pengetahuan nih, apa namanya, di Kabupaten Banjar sekalinya menunjukakan produksi yang sesain banaik atau bertambah banyak. Dan kondisi ini jua kula-kula lah mandukung pambudidayaan lawan tingginya haraga bajual iwak nitu tadi di pasaran. Jadi nang kaya apa habarnya? Kita itihi basamaan gasan kula-kula sabarataan. Produksi iwak papuyu di Kabupaten Banjar sasain maningkat wan manunjukakan tren nang manjanjiakan. Kumuditas lukal ngini mangukuhakan diri sabagai kakuatan parikanan salain sungai di Kabupaten Banjar. Kalumpuk pambudidaya di Kacamatan Karang Intan barhasil mambuktiakan paningkatan. Matan bantuan 20.000 banih, bubuhannya pakoleh 1,3 ton papuyu bakualitas unggul dalam waktu 7 bulan. Kada hanya matan sisi produksi, haraga papuyu jua tatap tinggi. Haraga papuyu grade A wayahini tambus Rp100.000 sakilunya. Haraga ngini badampak langsung gasan kasajahtaraan pambudidaya, Karang Intan jua sasain dikanal sabagai Kampung Papuyu. Pamarintah daerah umpat mancatat kanaikan produksi nang signipikan dalam babarapa tahun tarakhir. Produksi papuyu maningkat matan 7,11 ton di 2024 manjadi 11 ton di tahun 2025, wan tahun 2026 mancapai barhasil malampaui targit di triwulan nang kadua. Sampai akhir tahun kaina, produksi diparkiraakan manambus sadikitnya 15 ton. Pambudidayaan nang sasain maningkat mambari harapan hanyar gasan pambudidaya di dairah. Iwak papuyu jua sasain harat sabagai komoditas unggulan nang manopang ekonomi masyarakat. Pambudidayaan nang sasain maningkat mambari harapan hanyar gasan pambudidaya di dairah. Iwak papuyu jua sasain harat sabagai komoditas unggulan nang manopang ekonomi masyarakat. Nah, kula-kula, tadi sudah kita itihi basamaan soal iwak papuyu tadi, dan sakalinya lah, Lydia lah, mana sasain maningkat, sakalinya ganal-ganal pulang papuyunya nih lah. Uma, seukuran HP pina nyaman banar pang diolah papuyu baubar tadi tuh leh. Nah, ini kula-kula tadi kita sudah menyajiakan habar-habar nang terjadi semingguan ini di banua kita lah, Ranti lah. Nah, habis ini nang kaya kami janjiakan di awal, kini kita langsung menghadirakan narasumber, kita bekisahan soal apa garang tadi, Jar? Kita bekisahan soal pergerakan binian Banjar tadi nah, Lydia. Nah. Karena kan kita hanyar aja nih merayakan Hari Kartini, ya kalo, nah, pas banar momennya. Bujur banar. Nih habis ini kita langsung kiawakan narasumbernya, tapi jangan kemana-mana karena ada nang handak lalu lagi satumat kaya nang rajin jua kaya yang sudah-sudah. Intinya tetap tonton tarus, jangan kemana-mana, tetap tonton kami di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula barataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, tadi kula-kula lah kita sudah mahabarakan soal persoalan yang terjadi di banua kita, di Kalimantan Selatan nih. Jadi bila buhan pian mungkin tadi tatinggal lah, lagi manyanga gaguduh mungkin, lagi mawarung atau maapa, tinggal tonton haja kaina di YouTube-nya TVRI Kalimantan Selatan. Bujur banar, nang kita janjiakan di awal jua, habis kita mahabarakan habar nang terjadi, kita mengiau narasumber. Nah, episode hari ini kita membahas soal pergerakan bebinian Banjar, yang dimana kita sudah menghadirakan narasumber nang dimana sidin ini adalah seorang peneliti sejarah, termasuk juga seorang penulis buku. Nah, di sini sudah hadir lawan kita basamaan kula di sini Bapak Doktorandus Wajidi Amri, M.Pd. Nah, Bapak, selamat datang. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Bapak nang kaya apa habarnya, Bapak? Alhamdulillah baik, sehat. Nggih, nggih, nggih. Nah, izin kita Bapak lah, hari ini kita bepandiran atau bekisahan soal pergerakan binian Banjar di banua kita lah, Pak lah. Ini yang jadi salah satu momentum kita lagi maadaakan Hari Kartini pas tanggal 21 April tadi lah, Ranti lah. Nah, itu, Bapak. Nah, sejauh ini, Pak ai, nang ulun tahu tokoh, apa namanya, pergerakan atau pahlawan di, kalau nasional kan itu ada Raden Ajeng Kartini lah, Pak lah. Habis itu ada Cut Nyak Dhien lah, Ranti lah. Habis itu amun yang di banua kita, ulun tuh tahu ada Ratu Zaleha, Pak ai. Nah, habis itu Ranti apa jar tadi? Ulun tahunya Aluh Idut aja, Pak ai, jua nah. Karena ulun nih dari Kandangan. Nah, jadi terkenal banar Aluh Idut tuh, Pak ai. Nah, habis itu kebujuran kami ini tahunya ngitu haja untuk sementara ini, Pak. Lalu yang jadi tetakunan, apakah tokoh pergerakan binian Banjar atau Banua nih bedua tu aja kah, Pak? Sidin-sidin tu aja kah, Pak? Atau ada lagi nih yang kada kami ketahui, Pak? Ada aja nang lain jua. Nah, tuh boleh lah, Pak, siapa tuh, Pak, beberapa, Pak? Umpamanya lah nang amun kita nih lah, misalnya, umpamanya nih pariannya lah ka bejalan ke ampah Jalan Hasan Basri itu ada gedung wanita kalo. Nah, itu ngarannya kan Gedung Wanita Gusti Nursehan Djuansyah. Oh, inggih, inggih. Nah, itu kan ada ngaran lainnya tuh, umpamanya nih lah, Nyonya Masiah ada. Kemudian Siti Syahrejad ada. Ada nang lain tuh misalnya jua adalah, apanya, Saidah itu kan. Ada jua nang lain tuh Siti Rohanah, ada jua. Kemudian nang lain kan Luh Idut tadi kan nah. Kemudian Gusti Jaleha, masa Perang Banjar ada misalnya Kiai Cakrawati ada. Ada masa Perang Banjar tuh ada Bulan Jihad ada jua. Kemudian aja Saranti ada jua. Nah, pada masa pergerakan tuh lebih banyak. Terbanyak lah pada masa Banyak banar. Banyak banar. Nah, hitungannya itu yang hanyar kita tahu munnya kada sidin tadi memadahi. Nah, dari banyaknya ngaran yang Bapak sebutakan tadi, Pak, Kaya kami ini kan banyak kada tahunya nih, Pak. Mungkin ulun batatakun lawan kuitan-kuitan, kada tapi tahu jua. Kuitan Ranti ada tahu jua. Nah, habis itu batakun ke papaguruan, ya ngarannya yang muncul ngitu-ngitu lagi. Itu ulun boleh tahu lah, Pak, apa alasannya kenapa ngarannya tuh kada tapi urang tahu nih, Pak? Apakah karena keterbatasan bahasanya bahari ada sistem patriarki kah, Pak? Atau mungkin karena kurangnya informasi lewat tulisan atau kaya apa, Pak, kisahnya tuh, Pak? Ada memang pungkalanya lah, pungkalanya ada memang. Nang penambayan itu memang dalam kejadian sejarah tuh banyak nang laki-laki nang berperan tuh nah. Inggih. Ya. Pada masa Kesultanan Banjar kah, pada masa orang Banjar kah, misalnya pada masa pergerakan Jepang maupun masa perang kemerdekaan, itu memang banyak lalakian. Nah, pungkalan nang kadua itulah karena bibinian bahari itu memang terkungkung dari tradisi memang budaya, dan binian Banjar dulu memang banyak dipingit dahulu. Banyak dipingit. Amun ada ngaran-ngaran nang kemudian menjadi tokoh sejarah seperti yang kita sambat tadi lah. Inggih. Nah, itu memang ada beberapa mengakui itu di apa namanya, empat laki. Empat laki. Contoh misalnya Gusti Nursian Juansyah itu nah. Itu belaki Merah Juansyah bin Kiai Besar Merah Nadalsyah. Merah Juansyah ini kan komisaris Parindra Kalimantan Selatan dan Timur di Borneo itu kan. Dan sidin itu memimpin organisasi yang waktu itu tuh ganal-ganal banar, ganal banar. Jadi mau kada mau nang bini itu umpat laki ke mana-mana. Nah, ujar sidin, aku nih belajari laki politik, belajari politik. Sama jua nang kaya Aluh Idut kan, ngaran hidin tuh sebetulnya ada Siti Warkiah tuh, Siti Warkiah. Oh, inggih. Kemudian belaki anu, kemudian jadi Aluh Idut. Kemudian belaki, kemudian bengaran Aluh Idut. Nah, itu jua nang laki sidin tu tokoh pergerakan jua. Nah, suah baumpat di Parindra, kemudian pada masa Republik Fisik itu jadi anggota ARI Divisi 4. Inggih. Nah, itu nang Aluh Idut nih sangat dikenal banar tuh oleh orang tuh. Karena apa? Karena di waktu ditahan di penjara tuh di apa ya, disiksa oleh Belanda. Inggih. Disiksa oleh Belanda, disatrum macam-macam tuh sampai sidin tuh cacat. Inggih, oh, inggih. Sampai cacat Aluh Idut tuh. Makanya sidin ketika meninggal tuh menjadi anugerah anumerta. Oh, anumerta lah karena hitungannya Karena demikian Belanda tuh nah sarik banar sidin. Kenapa tuh jadi sarik banar ja kisahnya, Pak? Nah, karena sidin kan memimpin perlawanan itu. Inggih. Atau tokoh wanita lainnya tuh, tokoh binian lainnya tuh, misalnya Siti Rohanah tuh, Siti Rohanah itu adalah memimpin 20 bibinian. Nah, memimpin 20 bibinian itu adalah pejuang kita jua. Tapi sabujurnya lah, mulai babahari itu ada jua keinginan sudah masyarakat kita nih, bibinian ini tampil di panggung. Inggih. Sekolah-sekolah pemerintah tuh ada haja pang bibinian, ngarannya tuh hanya Meisjes Volksschool ngarannya. Misalnya kayak di Banua Kupang tuh ada khusus sekolahan bibinian nih bangun pemerintah, sekolah rakyat khusus bibinian. Cuma kan nang umpat nang di sekolah itu sebenarnya orang-orang misalnya nang abahnya buhan pejabat Belanda dahulu atau orang-orang nang pedagang, orang sugih kah. Nah, ketika organisasi pergerakan misalnya kayak Musyawarah Thalibin misalnya, kemudian Parindra misalnya, maka buhannya tuh maulah jua sekolah khusus. Misalnya kalah soal, kalah Rukun Kebudayaan Parindra ada yang pimpinan Gusti Nursian Juhansyah, Sosodoro, Nyonya Sosodoro Jatikusumo ada jua di dalam itulah. Banyak tokoh bibinian lain, nang laki tokoh pergerakan, nang bini maumpati. Ada misalnya adalah Hajah Masiah itu adalah, itu ada nang laki itu adalah Muhammad Horman. Muhammad Horman itu adalah pimpinan organisasi Serikat Islam cabang Kalimantan Selatan. Jadi nang bini nah jadi pengurus Serikat Dunia Istri. Nah, Jadi bahari ada ngaran sudah Serikat Dunia Istri. Kalau ulun segenalnya kan Serikat Islam, tapi ini Serikat Dunia Istri. Khusus istri. Sudah basurat-suratan wan anu istri Cipto Mangunkusumo di sana tuh, di anu di Jawa itu. Basurat-suratan. Nah, sebenarnya itu pang tadi han. Nah, nang ketiga, kepalanya lah karena memang bibinian ini kada banyak di subjek penulisan atau tema tulisan tuh kada banyak. Misalnya nang pernah ditulis umpamanya lah Aluh Idut tuh suah jadi skripsi. Nah, kemudian yang lain tuh kayak misalnya Gusti Nursyamsiansyah. Kemudian yang lainnya tuh hanya di dalam buku yang tema lebih ganal, artinya tuh selipan aja. Nah, secara khusus tuh kada ada. Nah, jadi itulah kita bisa memahami kenapa urang Banjar ini kada banyak tahu. Nggih, nggih, nggih. Kada banyak tahu tokoh-tokoh bibinian kita. Nah, tiga tadi pungkalannya tuh. Oh, pungkalannya ada. Oh, gara-gara dipingit jar tadi sabuting sudah ya kalau gara-gara kada tapi ditulis tadi ya jua ya kalau pala. Nah, mungkin nih di TV ditampilakan. Nah, ini siapa nih Pak? Ini Hajah Bulkis. Nah, ya lah, itu, Pak lah. Itu Haji Bulkis tuh, Ketua Aisyiyah Muhammadiyah Cabang Banjarmasin. Oh, inggih. Itu adalah salah satu pengurus organisasi Aisyiyah. Nah, itu sebenarnya orang yang, tapi mau nih lah, ulun tuh hanya tahu ngarannya aja jua. Nah, ini kelemahan kita tuh, kada ada nang menulis sidin ini siapa. Inggih. Jadi gara-gara itu kada tapi tahu ya. Ulun dapat dari arsip, dari arsip dan kada tahu tuh sidin siapa kiprahnya bahari gawian sidin tuh nah di Aisyiyah kada banyak tahu. Nang tahu banyak tuh misalnya Gusti Nursyamsiansyah tuh ada. Inggih. Ya, tahu. Kemudian Aluh Idut tadi han lah. Kalau Gusti Jaleha ada aja jua Gusti Jaleha atau Ratu Jaleha. Nah, lain tuh Siti Rohana, Mastora tuh nah. Oh, inggih. Nah, ini adalah si anu Gusti Jaleha. Ya, oh, inggih, Ratu Jaleha yang Ratu Jaleha atau Gusti Jaleha tuh han. Sidin ini munnya kada salah ulun tahu itu jadi salah satu rumah sakit lah berarti lah ngaran sidin lah. Nah, bujur daerah di Hutan Banjar. Lawan nyan mau komplek kita, komplek Ratu Jaleha di Banjarmasin ada jua, inggih ngaran komplek, ngaran rumah sakit. Nah, habis itu pang, Bapak secara Bapak belajar atau meneliti sejarah, sidin ini ada di data lah Pak pergerakannya dalam bidang apa atau karena apa Pak? Jadi memang dari berbagai tokoh bibinian tuh lah banyak kita kawa kita pelajari mulai nang babahari banar umpamanya kita nih mengenal nih Tunjung Buih tuh. Oh, inggih. Tunjung Buih itu, Tunjung Buih itu adalah istri dari Pangeran Suryanata, raja kerajaan Negara Dipa. Nah, itu kita nang tahu banar tuh misalnya Junjung Buih tahu banyak tuh. Tahu tuh, inggih. Nang kedua tuh umpamanya pada masa Islam, masa kerajaan Banjar itu misalnya ada Siti Fatimah binti Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Inggih. Nah, itu kemudian ada juga Siti Fatimah binti Syekh Muhammad Wahab Bugis. Inggih. Nang sidin itu adalah ketika Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mana nih melajari agama malahan sidin mencatat. Oh, lalu dibukukan menjadi buku kitab Parukunan. Nah, itu. Nah, kemudian pada masa Perang Banjar itu misalnya kayak ada tokoh Saranti. Nah, Saranti, kemudian ada Kiai Cakrawati, nah ada juga, kemudian ada Bulan Jihad, seorang tokoh binian pada masa Perang Banjar di daerah Hulu Barito. Termasuk juga Gusti Jaleha, Jaleha tadi. Inggih. Nah, pada masa pergerakan mana tuh kita berjuang tuh lewat organisasi pergerakan ya tokoh-tokoh dari Nyonya Masiah, kemudian Gusti Noerhan Djohansyah, kemudian Nyonya Sosodoro Djatikoesoemo, kemudian yang lain itu adalah misalnya nah ini Siti Aisyah. Siti Aisyah. Siti Aisyah itu adalah bini dari Anang Abdul Hamidhan. Anang Abdul Hamidhan itu adalah pendiri surat kabar Suara Kalimantan, kemudian Kalimantan Raya, Benua Simbun, kemudian satu-satunya utusan panitia persiapan kemerdekaan Indonesia di asal Borneo, asal Borneo tuh nah. Sidin itu apabila menulis di surat kabar Suara Kalimantan, ngarannya tuh di rubrik Suara Ibu Kalimantan, sidin tuh ngaran sidin ngaran samarnya tuh Sri. Oh, nah, Sri Siti Aisyah. Kemudian ada juga anu bini dari Hadhariah Im. Hadi Rahim itu adalah pengganti ketua komisaris Parindra Kalimantan Selatan ketika Merah Juansyah meninggal. Nang bini itu umpat jua Hadi Rahim jua. Nah, jadi memang bahari itu memanglah banyak meumpati laki dan dididik langsung oleh nang laki. Nah, dilajari laki. Inggih, inggih. Aku sidin ada nang kada sekolah tinggi. Nggih. Tapi kalau Siti Aisyah, anu, yang bini Hamidan tuh termasuk nang sekolah sampai ke Jakarta tuh. Makanya sampai bisa menulis tadi lah, menulis di koran. Di dalam rubrik Suara Ibu Kalimantan. Wah, sampai bisi rubrik khusus. Jadi sidin tuh bila menulis, menulis misalnya kayak apa bibinian Banjar tuh kawa maurus rumah tangga. Ketika itu kan zaman Perang Asia Timur Raya nih, Jepang datang, kesulitan ekonomi, ngalih ekonomi ngalih. Jadi sidin memberikan pengajaran bini itu kayak apa di rumah supaya rumah itu kawa tetap jalan peran bibinian. Nah, seperti itu. Wah, ya itu tadi sekalinya memang banyak banar lah Ranti lah. Tokoh-tokoh bebinian tuh tadi. Iya, kita banar ya sekalinya kada tapi tahu lah Lydia lah. Iya, karena memang tadi dari apa namanya penulisan atau literasinya masih kurang tuh tadi lah Pala. Masih kurang tulisannya. Nah, habis itu lah Ranti lah kita ada lagi nih. Nah, ini Gusti Siapa pulang sidin nih? Bin Gusti Muhammad Sahid. Nah, oh, yang pian kisah tadi. Ini nih kan Gusti Nursihan atau gini Gusti Nursihan Juhansyah. Karena belaki dengan Merah Juhansyah. Iya, akhirnya ngaran sidin Gusti Nursihan Juhansyah. Yang wayah ini itu jadi ngaran Gedung Wanita. Yang di Kayu Tangi itu Di Kayu Tangi. Nah. Nah, jadi bubuhan Banjar lah, amun jangan kada tahu tuh. Nah, jangan kada tahu nih. Sidin ini adalah wayah di apa namanya di waktu Jepang datang tuh sidin pengurus Bujinkai ngarannya. Bujinkai itu organisasi bibinian bentukan Jepang. Pada masa revolusi kemerdekaan sesudah proklamasi kemerdekaan tuh sidin tuh menjadi ketua Pertiwi. Pertiwi. Pertiwi itu kepanjangannya adalah Persatuan Tindakan Wanita Indonesia. Nah, sidin inilah juga anggota SKI juga. SKI itu adalah Serikat Kerakyatan Indonesia. Selain sebagai ketua Pertiwi, anggota SKI, sidin tuh anggota Dewan Banjar. Satu-satu bibinian. Satu-satu bibinian di Dewan Banjar itu. Makanya itu waktu nang satu-satu bibinian Dewan Banjar itu di surat kabar Kalimantan Berjuang tuh sudah ada wacana tuh. Kenapa bibinian tuh hanya seikung aja? Seikung aja. Tapi memang kada banyak nang kawa tampil. Kada banyak mennya nang kawa nang saharat sidin nih, nang secakap sidin, nang ibaratnya tuh pengalaman dari masa pergerakan Jepang sampai revolusi itu kada banyak. Sidin nih cakap banar orangnya. Ujar majalah Pemina, sidin ini adalah Kartini Kalimantan. Majalah ini tahu lah dulu Kartini majalah Pemina bahari. Kada tahu. Ada majalah Kartini, ada majalah Pemina. Inggih. Majalah Pemina itu menulis tentang profil Gusti Nursihan Juhansyah nih dengan judul headline-nya tuh di tulisan itu Gusti Nursihan Juhansyah Kartini Kalimantan. Oh, harat banar karena memang ketokohan tuh sidin tadi lah. Sangat berpengaruh sidin lah Pala. Makanya tadi sampai jadi gedung tadi lah. Nah, itu. Bujur. Ngaran gedung. Rumah sidin tuh dulu di Jalan Pelambuyan 1 tuh di situ. Anak sidin tuh Ibu Yurliani Juhansyah. Nah, itu kan itu udah meninggal ya. Sidin tuh. Nah, jadi satu tokoh. Nah, ini Mastora. Mastora. Mastora ini pejuang anggota ARI Divisi 4 yang nang dahulu umpat berjuang bersama Hasan Basri itu. Nah, angkat senjata. Oh, umpat beperang jua lah Pala. Umpat senjata. Makanya pakai baju pina kayak tentara kayak itu lah. Pakai topi wajah juga. Memang sidin ini di akhir walaupun umpat beperang lawan Belanda, yang menjadi rasa kita adalah sidin adalah tokoh yang hanya kita tahu ngarannya aja. Inggih. Tapi kada banyak tahu kiprahnya nang bahari itu, gawian sidin sebagai pejuang tuh nang kaya apa. Inilah PR kita bersama. Nah. Makanya hitungannya hari ini kita membahas ngaran-ngaran tokoh bebinian yang ada di banua kita. Sekalinya memang banyak lawan macam-macam banar bidangnya berarti lah. Pak Anu Ranti lah. Iya, bujur. Kada cuma nang berjuang di pendidikan ya kalo lah. Sekalinya ada jua nang umpat turun lih, Pak, berjuang lawan Hasan Basri kah jar pian tadi. Nah. Ah, iya. Nggih, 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 nggih. Nah, habis itu apa lagi, Ran? Ada lagi lah handak ditakunakan, Ran? Nah, untuk zaman dahulu nih, Pak, kita bebulik ke zaman dahulu, pendidikan gasan bibinian tuh kaya apa, Pak, zaman dahulu tuh? Nang di bidang pendidikan tuh ada jua pang dulu lah, kaya misalnya sekolah normal Islam bahari nang dibangun oleh organisasi Muthalibin itu salah satunya adalah menghasilkan para ustadz dan ustazah. Nah, jadi memang, tapi ada ngarannya Ibu Fatmah Sakrani, ada Ibu Amas, ada. Ibu Amas. Ibu Amas kan ya, Ibu Amas apa kan ya, daerah-daerah Kandangan tuh ada. Oh, ada jua. Fatmah Sakrani ada jua. Oh, ada nah di Kandangan Ibu Amas. Selain Aluh Idut. Ada. Sidin itulah secara, karena sidin sebagai seorang tokoh pergerakan, kiprah buhannya tuh kada hanya satu buting aja, kada satu organisasi aja. Ada misalnya jadi pengurus yayasan pendidikan apa-apa. Kaya misalnya kaya Gusti Nurhaliansyah tuh pengurus Yayasan Uma Kandung. Kemudian, apa namanya, ngarannya lah, misalnya salah satu pendiri, tokoh pendiri Universitas Lambung Mangkurat, kan, Gusti Nurhaliansyah tuh. Oh, ini sidin jua. Sidin jua. Pendirinya jua. Salah satu, salah satu. Hanyar tahu. Nah, gitu. Gitu. Nah, habis itu, Pak ai, tadi nih Bapak menjelaskan rata-rata binian yang mulai terkenal atau umpat berjuang jua pada masanya lah, Ranti lah, itu gara-gara inya teumpat lakinya jadi pengurus apa, bininya pun jadi umpat. Nah, itu tuh karena faktor patriarki kah atau kenapa, Pak, jadi kaya itu tuh, Pak, fenomenanya, Pak? Jadi memang keadaan yang memaksa memang lah. Jadi mau kada mau ketika belaki dengan pejuang tuh, nah laki bini meumpati tuh. Meumpati. Bahari itu kan nang laki itu dipindah-pindah. Misalnya contoh, misalnya Merah Juansyah itu pindah-pindah tuh. Ada ke Amuntai, ada ke Barabai. Dan sidin sebagai apa namanya, pegawai arjabat lah. Arjabat Belanda bahari itu mau kada mau nang bini umpat tuh. Nah, nang laki ini kada mudah gawian pada masa Belanda tuh ketika menjadi pejabat Belanda, tetapi ketika memihak rakyat. Nah, pasti amun bulik ke rumah tuh pasti handak tuh bini umpat mendukung. Karena dahulu kan misalnya Merah Juansyah tuh disuruh memungut pajak kepada rakyat tuh. Oh, nggih, nggih. Pajak dipungut, maka sidin ini seorang orang nang kada ketuju dengan pihak Belanda. Nggih. Tapi abah sidin tuh Merah Nadalsyah tuh pro Belanda banar. Nggih. Tapi antara abah dan anak belainan. Nggih. Nah, ketika sidin handak diampihi Belanda, disergi Belanda, maka tempat nang lari itu ke bini kalo. Inggih. Oh, inggih. Jadi nang bini itu umpat mendorong laki, akhirnya bini dilajari, umpatlah bergabung pada kami. Oh, inggih. Karena umpatlah umpat laki, nah, karena kita kemerdekaan ini harus bagaimanapun kada hanya laki, kada hanya bini kan, semuanya. Nah, perlu diingat jua lah, kaya apa bahari itu di pedapuran. Nggih. Pedapuran. Para pejuang-pejuang kita tuh dahulu kan misalnya ada dapur umum, misalnya dapur umum, misalnya kemudian ada pejuang-pejuang kita nih umpat makan di rumah-rumah penduduk tuh. Biasanya nang menyediakan bubuhan binian ibu-ibu tuh. Nggih. Namun, nah, kada tercatat dalam sejarah tuh. Oh, inggih. Karena dianggaplah perannya tuh terlalu halus. Padahal ngaran perjuangan tuh kada hanya di garis di hadap lah. Di belakang. Di belakangnya jua. Inggih, inggih. Ada kakanakan halui kan. Inggih. Ada lakian ganal. Bujur. Ada lakian, ada binian. Oh, umpat. Semuanya lah. Inggih. Nah, ini ada lagi nih, Pak, gambar sekolah putri tahun 1932 di Banua Kupang, Barabai. Nah, ini sekolah putri yang Bapak maksud tadi kah atau sekolah putri yang kaya apa nih, Pak, yang ada di foto ini, Pak? Nah, ini kan sekolah Meisjes School di Banua Kupang. Nggih. Jadi memang nih sekolah putri khusus bibinian. Oh, binian aja isinya kalo, Pak lah. Jadi memang, jadi ini memang khusus bibinian. Itu di Banua Kupang tuh, di Barabai. Nah, Wah, bahari duluan nah. Inggih. Keinginan kita nih handak maju tuh ganal aja pang jua. Cuma pemerintah itu kadang menghalangi jua. Hanya orang tokoh-tokoh nang misalnya abahnya pegawai pejabat Belanda, kawa anak sekolah. Oh, inggih. Nah, ataunya pedagang, misalnya pedagang ganal, kawa misalnya anak-anak sekolah. Banyak nang kada kawa. Inggih. Nang kada kawa tuh akhirnya apa? Ditampung, akhirnya dipasuk ke sekolah-sekolah partikulernya, ke sekolah swasta. Misalnya adalah di sekolah misalnya Keputrian Parindra. Inggih. So, ada sekolah Medan Antara tuh binian orang-orang kita di sana. Kenapa? Karena sekolah-sekolah itu dibangun oleh organisasi pergerakan. Inggih. Kemudian sekolah Normal Islam. Ada kemudian di sekolah Parindra tuh ngarannya Huis Hood School. Inggih. Sekolah khusus bibinian Parindra. Nah, di sana tuh dilajari menjahit, nanya, bemasak, maulah wadai, kayak apa mengurus rumah tangga dan sebagainya. Nah, itu adalah salah satu sekolah yang dibangun organisasi-organisasi pergerakan. Pemerintah kada kawa, kada menyediakan tempat bibinian. Kan memang kada handak binian kita ini maju. Oh, inggih, inggih. Oleh karena itulah organisasi pergerakan itu merekrut, apa namanya, anak-anak putri kita nih untuk sekolah di dalam sekolah yang dibentuk organisasi pergerakan. Wah, gitu. Itu sekalinya. Nah, Pak, ini sabuting pulang nah gambarnya. Ini kayaknya sakulahan bibinian jua ya kalau kalah. Nah, itu. Itu adalah, apa namanya, organisasi Rukun Parindra. Oh, organisasi Rukun Parindra. Rukun Parindra. Itu nah di tangah nah duduk baju putih itu nah. Itulah Gusti Norsehan Djuhandjsah. Oh, itu tadi. Itu nah. Kemudian yang kiri baju hirang itu adalah Nyonya Dokter Sosodoro Djatikoesoemo. Kemudian yang sebelah kiri ini adalah ada tokoh pejuang kita. Nah, itu di belakang tuh nah ada kalau ada sudah gambar Raden Ajeng Kartini. Oh, inggih, Oh, nang pembelakangan tuh pala. Inggih, nang di atas tuh. Nah, itu. Batasan. Nah, itu. Oh, iya. Nah, sudah mulai bahari sudah Ibu Kartini ini menjadi suatu tokoh nang menginspirasi. Inggih, inggih, inggih. Supaya kita nih binian Banjar nih umpat jua. Oh, inggih. Nah, lalu ja ulun jadi handak betakun, Pak ai. Itu tadi kita mengisahkan soal tokoh-tokoh bebinian pergerakan yang ada di masa penjajahan atau peralihan ke kemerdekaan berarti lah, Pak lah. Menurut pian, Pak, dari segi pian meneliti selama ini dan hitungannya mungkin melihat perkembangan yang ada sampai zaman wahini, menurut pian emansipasi binian atau emansipasi wanita di zaman wahini ini kayak apa, Pak? Kalau bahari kan dari apa namanya tadi membantu laki, habis itu perjuangan gasan pendidikan, habis itu kayak Mastora tuh tadi bidangnya tuh kayak umpat berperang jua. Langsung angkat senjata, ya, inggih, angkat senjata langsung. Amunnya di wahini pang, Pak, menurut pian nih emansipasi wanita tuh apakah semakin maju atau sudah kayak ramian nang bahari atau kayak apa, Pak, wahini pandangan pian, Pak? Alhamdulillah, wahini kan sudah bibinian tuh sudah apa ngarannya tuh banyak tampil lah. Inggih. Banyak berperan kada kalah dengan lakian. Inggih. Anu, tokoh-tokoh bibinian di parlemen lah, di DPR, di pemerintahan, ada jadi kepala dinas, kepala daerah, tuh kan. Bujur. Bahkan orang-orang pintar yang terdidik banyak bibinian tuh. Inggih, inggih. Nah, jua. Nah, pian bibinian jua kan. Sebagai host sudah kan. Inggih. Nah. Kalau kena jadi kepala daerah jua kita nah. Inggih, inggih. Nah, banyak nang apa, apalagi kan pemerintah nih umpat jua lah. Inggih. Supaya bibinian nih banyak tampil dah di panggung publik. Karena memang pada hakikatnya kan lah, laki-laki bini-bini itu kalau berbeda, walaupun kiprahnya memang ada secara kodrati memang ada, jangan lupa dengan batas-batas tertentu. Inggih, inggih. Karena inggih. Misalnya ketika di rumah tangga, misalnya ada peran suami sebagai kepala rumah tangga, istri. Inggih, inggih. Itu sebagai Nah, Pak, terakhir nih sebelum kita kehabisan waktu, Pak ai. Harapan pian, Pak, tentang pergerakan binian nih, Pak, untuk di zaman wahini ini kayak apa, Pak, menurut pian, Pak? Nah, banyak tantangan sebenarnya yang harus kita hadapi ke depan itu. Misalnya di Kalimantan Selatan ini kan kita masih dihadapi pada persoalan umpamanya lah, misalnya ada misalnya bibinian-bibinian itu misalnya daerah-daerah terpencil nang kurang bisa diakses itu nang nikah di bawah umur, umpama. Inggih. masih ada jua misalnya laki itu misalnya pengerasan berbibinian, nah, aur nang fisik macam-macam gitu kan. Nah, itu masih ada aja jua. Lawan jua persoalan-persoalan lain misalnya adalah terkait misalnya ke depan itu supaya di parlemen itu lebih banyak berperan dan lain sebagainya. Harapan ke depan memang kita mudahan bibinian lebih banyak di berperan lah. Oh, nggih, kaya itu. Nah, kula-kula berataan, tadi kita sudah banyak bepandiran bapala hitungannya, tapi pasti banyak lagi nang handak kita tetakunakan karena pang tadi lah Ranti lah, ada awal ada akhir. Sayang banar kula-kula. Padahal masih banyak ya kalau lah yang handak kita bahas. Bujur banar. Nah, jadi kena kita lanjutakan tetakunannya. Semoga kena ada rezeki lagi lah Bapa lah. Kena kita bepandiran lagi. Bapak terima kasih banyak sudah hadir di Habar Banua. Minta rela, minta ridho Pa lah. Amunnya pina kami tasalah kata. Nah, jadi kula-kula berataan kami mohon izin pamit undur diri. Ulun Lydia Agustina lawan Ulun Miranti Mardatila. Nah, pamit undur diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habar Banua, jangan supan babahasa Banjar.